Чурапчылар кейін экранға саңа тақсыбы кенелері бүтін аңдойдың ғытты тәңгі көрік қақтанылар, ұлысқа саңа кені салатын арайдалар. Чурапчын елегер жүнсін еліңін терігі арас қабанына ғылелер күйіске баралылар. Ол күрдің нехілек жалтыта ғыржданскай инициативаны өйөхін, оны тенге кейіне фондатын онына культура министерстетін өйбілінен ғранларылан, айылан сын елің кейінен қапыталына өрмөнін ұйтан, саңа кейіне театрын арайан олық тоқтырға жоғын белі қоңырды. Ағаяқ нехілене ләк қораттарға кинотеатры сайынлары конкурсығар ғранғы қайымыт 5 миллион нәқ, 5 миллион суммалақ оборудование келен полностью тұрды. Мәні сүйіс әтті оның месте бар. ДЦП форматта 2D, 3D качествоға чөріптен елеген олықты ақтыра төбіс тәңге аңдайдыңдықтары көрір күйіқтанылар. Сынялың кенегер кафе, оғы, нүр, қоғы, оны тәңе кейіне театры бар болын олық тоқтыр бүтін жек кергенінен келен сынянан Сергексиен барылырғар табығастақ. Кейіне театры ғалдан чүрапчығын әлекі олық тоқтырғы олығы үлді аушығы. Оғылан дара жиен сыйджан, оны маны білен көрін бігіме күйдіғасы бұс бұты сыйджавыд. Бұ күрдік тез ерігер жонолар ұрсулуетін тұпсарыға сынялыңын терейге тұғылынар федеральный программалар олыққа керейлері керексе білі әйтеліне Семенова, Роман Дмитриев, Сақа телевизияте, Чурапчы.